Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгин сиригэр киирэр Тый охтубут диэн алааска турар Саха сирин биир сэдэх пааматынньыгын сөргүтэллэр. Анна Семенова сюжетыгар көрүҥ. Бу тый өлбүт диэн ааттанар кэрэ көстүүлээх алаас сэрии иннинэ Чурапчы оройуонун Танда Бахсы диэн биир дьоҕус нэһилиэгин киинэ этэ. Сэрии саҕаланыытыгар манна икки колхоз баара. Эр дьоно өстөөҕү өһөрсө аттаммыттар, сорохтору хоту көһүүгэ ыытан, нэһилиэги 1942 сыллаахха эспиттэр. Сэрииттэн эргиллэн кэлэн олохтоох уустар 1948 сыллаахха сэрии хонуутугар охтубут буойуттарын кэриэстээн бу пааматынньыгы тутан саҕалаабыттар. Онно 48 сыллаахха оҥорон бараннар, 49 сыллаах саас онно бүтэрбиттэрэ. Оччолорго Скрябин Дьаакып диэн кырдьаҕас оҕонньор, ол оҕонньор дьон маастардаан оҕотторбута. Бу өйдөбүнньүгү «Комплексное развитие сельских территорий» диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин граныгар кыттан, ону тэҥэ олохтоохтор үбүлээһиннэринэн сөргүтүү үлэтэ ыытыллыбыт. Спартак Михайлович Трофимов, Дмитрий Иванович Попов уонна Василий Дмитриевич Барашков быһаччы үбүлээһиннэринэн бу дьиэ-уот иккис өрөмүөнүн тыынын ылан үлэҕэ киирэн бүгүн аһыллыытыгар кэлэн турабыт. Уопсай республика үрдүнэн 144 Аҕа дойду сэриитигэр аналлаах өйдөбүнньүк сөргүтүлүннэ. Барыта 430 памятниктан бу көстөр чочуобунаны холбоон туран 209 Российскай Федерация харыстабылыгар киирэллэр. Памятниктары харыстыаҕын диэн бырайыагынан ол эбэтэр олохтоох дьаһалта бэйэтэ булар үбүнэн быйыл уонча өйдөбүнньүк сөргүтүллүбүт эбит буоллаҕына, олортон биир тарбахха баттанар үлэ бу көстөр. Бу памятнигы биһи уникальнайынан ааҕабыт, то үс ярустаах диэн. Биһи буоллаҕына этабынан көрдөхпүтүнэ, тас көрүҥнэрин көрдөхпүтүнэ, сылтан сыл десятилетиеннэн буллаҕа диэн уларыйан уларыйан испиттэр. Бу маннык буоллаҕына трибунаны кытары чочуобунаны холбуу туппут курдук диэн ааҕабыт, эбэтэр буоллаҕына Кремли үтүгүннэрии диэн ааҕабыт. Бу буоллаҕына бу түөрт биһэн сыллардааҕы памятник буолар. Бу курдук нэһилиэк салалтата ааспыты ахтар өйдөбүлү өлбөөдүппэт. Кэнчээри ыччакка аҕам көлүөнэ дьоно бу дьоллоох олох иһин турууласпыт үтүөлэрин-өҥөлөрүн, дойду историятын кэпсии, саната турар маннык кэскиллээх үлэни ыытара кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Танда Бахсы.